мусульман там и так далее, ну, такими воинствующими атеистами, как когда-то коммунисты. Их начали раскручивать, их там исламские разные сейчас вот эти блогеры, которые сейчас внутри Европы, здесь вы обратили внимание, вот эти антиисламские разные сейчас вот эти блогеры, которые никогда не выдавали себя, когда я с ними общался, что они являются врагами там мусульман там и так далее, ну, такими воинствующими атеистами, как когда-то коммунисты. Их начали раскручивать, их там нарезки делать, там, ведётся такая большая работа. Это делается для чего? Для того, чтобы показать дома находящимся чеченцам, что здесь, в Европе, либо это работающие на Моссад, ещё на какие-то там Моссад, ещё ЦРУ, ФБР и так далее, спецслужбы, либо это враги мусульман, либо это воинствующие атеисты. Это именно поэтому меня вот с этими разными, я думаю, я их идентифицирую теперь как просто проект Духовного управления мусульман России. Вот эти антитерроры, там вот это всякое разное вот это белиберда. Вот эти все люди, Муслим Сатуев его зовут, Муслим Сатуев его. Вот этот Муслим Сатуев, он изображает из себя, просто как в советское время антиисламская вот эта матёрая риторика идёт. Вот они хотят представить, чтобы с нами дома, кто находится, чеченцы, они на нас рассчитывают, чеченцы. Они рассчитывают, что мы хоть что-то здесь повернём, сдвинем с места. Но нужно нас представить здесь работниками Моссада, работниками ЦРУ, воинствующими атеистами, врагами там. Вот это тоже сюда же пишет. Турция — это светское государство. А мы какое государство? Мы демократическо-правовое государство. Понимаешь? Поэтому вот это всё идёт работа против нас. Нохчий вай ледеш ду шуна, леда гӀерташ бу-кх, вай лелур дац цаьрга. Просто они хотят нас вести по своему вот этому, по своей колее нас хотят. И заткнуть, чтобы с нами не считались, маргинализировать нас, представить нас какими-то неуважаемыми, ненадёжными. Понимаете? Почему они говорят, что я, например, еврей, горский еврей там и так далее? Один там пишет комментарий, они в группах там распространяют. Да, у него папа очень хороший, я знал, я жил с ним по соседству, такой хороший. Бейбарс. Букки, Пхьармат, хьалат веш. ДӀаяла. ДӀаяла. Собар дайча. Бейбарс. Вай. Аш хӀун ду? Микрофон дӀай. Микрофон дӀай, хьоьга. Микрофон дӀай. Ма ца го наг-нагахь. Делах вай кхоьруш далахь, Бейбарс. Валлахи, биллахи, таллахи. Акха царний къамелаш дала, бусалба динчу аравала кхерам болуш хӀума ду ас хьоьга иштта дӀабоху, предупреждение йоху иза. Сайгара яц цунна ас иза. Бусалба наха, Ӏелам наха, массара барт хилла дуй, кхаьрца охьахийша, акха дош дала йиш йоцуш хӀума ду хьуна, кхераме хӀума ду хьуна. Демократи, демократи, Джохар сийсана йолу демократи, вай къомехь йолуш йолу демократи ю, вай динца а, вай нохчаллица а йохуш йолу. Джохар Дудаев бусалба а волуш, цунна тӀаьхьа баьхкина болу, кхидӀа хилла болу амираш бусалба а болуш, шайн мечташкахь ду хьуна, бусалба паччахьалкхе бен хир яц бохуш хьабаьхкина бу вай къонахий, вай турпалхой, ша вегга хӀорш хьан тӀе тойуш бу ца хаьа суна. ХӀокхара хӀун нохчий буьйцу ца хаьа суна, кхеран гӀоьлла йолуш. ХӀорш 30 саг воцург, муьлш бу нохчийн къоман юкъахь бусалба дин ца дезаш, бусалба динах кхаьчна болу нах, хӀорш леха а лоьхуш, бай а безаш ма бу хӀорш, Дала хӀаллакьхуьлуш барш. ТӀе кхаьчча дуй. Со веларо дийцам дуккха а дара хӀорш дуй. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь дуй, шуна тӀехь беш болх бу шуна, шу выявлять деш дуй, иншааллахӀ, шу каре а еана, дӀагора йогӀур ю шу, жӀаьлеш шаьш ма яра йолу боьхамаш. А шу дац моьтту хьуна выявлять деш? Хьайн ден дакъа. Шу дац моьтту хьуна выявлять деш? Аша выявлять дина, аша шайн хигга дина дуй, грамм дуй шуна. Йо, вер вац, шумаш, карех. Собар де, собар де. АллахӀ дуй, сиха вац. Шуна АллахӀан наказани хир ю шуна тхан куьйгахула. Со тхайн куьйгахула и ца хилан кхоьруш дуй, кхоьруш ву со. Тхайн куьйгахула дуй шуна и наказани ца хилан кхоьруш. Вот и ю-кх шуна церан дина, церан правление гой шуна, ла нохчий, ладогӀалаш, и ю шуна церан правление. Иштта насилие. Или хир ю-кх шуна. Спасибо, Седар. Вай тӀехкхуьуш ма вац со кху. Абу Халид, хьо велан? Пока, оксо. Баркалла, Дела. Цхьа дехар динера ас, хотя кхидӀа эфираш хир а яц. ХӀокху йисан йолу хан таро аьллера ас. Собар де, ярагӀа эр ду ахь, собар де. ХӀара шаьш нохчий бу бохуш йолу хӀуманаш юй. ХӀора цкъа цкъа нохчийн къоман эшна хилла, я тахана йолуш, я хир йолуш хӀуманаш яц. Нохчийчоь пачхьалкх ян дӀахӀотто къонахий беза, бусулба дин лелош воцург къонахий хилла а вац. Цхьа сонта нах хилла, и тӀемаш долчу хенахь гина и сонта наха, динца аьттехьа боцучара хӀумма а ца йиний. Ша дин ца лелош волчо, дин ца лелош бохург хӀун, ламаз ца деш волчара, ша бусулба вац олуш цхьа да вацара. Бусулба динах хьаста боцу стаг цкъа цкъа оцу тӀамна я мостагӀчунна дуьхьал юьстах веана, юххе веана вац. И хьалха цхьа 500-600 шо хьалха хилла болу къонахий цхьана динехь ду шаьш бохуш, цхьана Дела цхьаъ веш ду шаьш бохуш бан хилла харц динехь хилла. ХӀара хӀуманаш хӀокхеран цхьа а Дела, шайн Дела мила ву ца хьакхарна, хӀокхеран Дела иблис ду. Цундела хӀорш питане, боьхалла яздан бен пайдина хӀуманаш яц. Бейбарс, хьоьга оцу Абу Халида аьлларг хаттар ду сан. ХӀорш включить берш, хӀорш охьаховшавара хьан доккха гӀалат ду хьуна. ХӀунда аьлча хӀумма йоцу хӀуманаш юй, цхьа хӀума лелийна болчу нахаций, бусулба нахаций, Бен, иштта бу боху цара. Хьо ма ен, яла хьо ма. Иза цхьа юххе а текхош, цхьа бер муха даладора баккхийчарна юххе охьаховшо. Цул а гена яха езаш хӀуманаш ю хӀара хӀуманаш. ЖӀаьлеш санна хьуьлла арахьийта езаш ю, юьстах яха езаш ю. ХӀорш чу а хьийзош къамелаш дан, хьан доккха гӀалат ду хаза санна. Сан кхин ийсо чу хӀума дац шуна. ХӀорш шаьш къамелаш ечарна боьхалла юьйцуш ши, цхьа стий хӀуманаш охьаховшийна, цара юкъа лелхаш хӀуманаш юьйцуш ши. ТӀаккха я цхьаллиг цхьана стагца лерам боцуш, я Делан динца, я дин лелош волчуьнца, хьуьлла керстаний бу, бусулба дин лелош болчаьрца лерам. ХӀокхеран цхьаьнций бац лерам, хӀорш хӀумма а яц, хӀорш боьхаллаш ю. Боьхамаш хила сан боьхаллаш ю. ХӀорш Абу Халид ма-баххара, оцу нахаца хӀокхара буьйцуш болу нахчий буй, цара леха а лоьхуш, мези санна йойур йолуш хӀуманаш ю хӀорш, цхьалле хӀуманна юккъе я гучуевлла йолуш, я евлча хӀума дийр долуш хӀуманаш яц хӀорш цхьаьна, хьуьлла цхьаьна боьха, уггар боьхачара лелош хӀуманаш ю хӀорш. ХӀокхеран хьалха даьлла иблис цара иштта цхьа юккъера хӀуманаш хьа а кхуьйсуш, хӀара ала, хӀара ду шуна царна жоп дала ца хууш дерг бохуш, цхьацца хӀуманаш хьа а лоьцуш, и юкъале кхуьйсуш ю, и иблис охьа а хиъна, иблис кӀорни уьш юьйцуш ю. ХӀара хӀуманаш царна цунна тӀаьхьа хӀоьттина лелаш ю. ХӀара боьхаллаш дукха ма ю дуьнен чохь. Дукха берш, кӀезиг берш. Уггар дара хӀокхеран шайн ницкъ хила, таро хила, шайн де хила хӀокхара хӀун дийр дара? ХӀокхара цхьа да дийна вуьтур вацара. Динах долу ца хьасадерг вуй, валлахӀи, биллахӀи, вуьтур вацара хӀокхара дийна цхьаъ, хӀунда аьлча Дала бийцина бу хӀорш. Шун дег чуьра боьхалла юй, бусулба дин ца дезар, бусулба нах ца безар. ХӀорш цхьа хенан заманехь юха-юха юкъа юьйцуш хӀуманаш ма ю хӀорш. Цундела хӀара чат юкъийниг ю бохуш, хӀокхергара, хӀокхеран мнение яц, хӀорш хӀумма а яц. ХӀорш хьуьлла Ӏелас ягийна хӀуманаш муха ю, царел боьха хӀуманаш ю хӀорш. Цундела хӀокхаьрца къамелаш кхиниг дай, цхьа а кхийха ца оьшу. Сан кхойкхучохь дийца а баха а хӀума дац шуна, сан просто и насихьат ду, чат дӀа а, дӀа араяьхна хӀуманаш волуш юра. Со вели шуна, со дӀа ара волуш. Шаьш бохучун тӀе ца баьхкича, нахала бохуш, хӀорш Делан мостагӀий бу бохуш, хӀорш вай къоман мостагӀий бу бохуш, шу кхиссина лаьтташ запись тахана а ю, буй хууш Делан мостагӀий, цара йийца а ца юьйцуш хӀума шац, хьуна гина хӀуьйкъа ца гойла а дац, оцу интернетца герга тагана ца гойла. Церан уьш муьлш бу хаьа, басха хьуна хаьа уьш муьлш бу. ЦӀераш билгала бохуш, уьш нахала баьхна, уьш чу кхиссина хӀунда бац аьлла хето. В том числе тахана а яц, Рубатин цхьа уголовный дело а дац, цхьа хӀума дац, ничего подобного нету. И хӀума просто хьан довза ала, ца довза, ца девза ала. Дешан мутаӀеллимаш, со санна мутаӀеллимашна юкъахь тхан къамелаш хилла, и нах муха совцур бара вай. Дешанчу нахана юкъахь къамел хӀинца а дай, дӀадоьдуш вопрос, болезненный вопрос ду и доьдуш дерг. Царна тӀехь лаьцна долуш ду, Ӏедал дуй те бохуш, ойла еш ду цхьана специально цхьана дуьйцуьйтуш. Вай аренца болуш волу, вай дина агӀора, политика агӀора, вай дехда гӀерташ, къамелаш деш ду, тӀехь болх беш уьш шаьш бу. Оцара деш долу, субханаллах, инзаре чӀогӀа кхераме хӀумаш ду цара дуьйцуш долуш. Уьш Селан Закаевн юххехь лаьттина нах буй хууш ма ву, вуй? Уьш царна 15 долгих лет. Уьш царна уллехь литтина хиллехь тахана, тахана царна уллехь лаьтташ, цара шайна уллехь хилла ма баций уьш, Закаевн уллехь ма баций уьш. Оцу интернет чохь волу и прокурор вуй, виртуальный. Цуьнан уголовное дело дац, хала дан дезаш ма дац, 5 минут там только надо дело состряпать. И хӀунда дац аьлла хилла. Делахь дан деза царна тӀехь уголовное дело, подряд поголовно, уголовное хьадийла дан деза царна. ТӀаккха оперативно хӀума деш, Ӏедал ма ду я, тӀаккха Басхан, тахана оперативно чекхдаккха йиш йолуш юй вай? Тахана кхана чекхдаккха йиш юй хьан? Цара беш болуш болу балхана дешанчу нахана юкъахь, царна как отвечать оцу нахана, уьш муха царна, уьш жоьпе эзо, царна хьехам бан, я церан баккхий нах, церан цхьа оцунах лаьцна, хьуна юкъахь маситтана юкъахь къамелаш хилла, хӀинца дӀадоьдуш ду и къамелаш. ХӀунда аьлча цара юха-юха, цхьацца, юха-юха дийца а дуьйцуш, и лаьтташ ду, и юха калла а дуьйлуш. Уьш Басхан, телефон дӀа а тоьхна, Ахьмадига срочно прокуратура поднять йина, тахана дона, и чутоха йиш йолуш юй база. Цхьа хан оьшуш хӀума ма дац. ХӀунда аьлча чӀогӀа важно хӀума ду-кх и. Иза цаьрга шайга хатта деза, Дала мукъ лахь. Вай, со бакъдерг аьлча, со цуьнан уллера, шен уллера непосредственно шен правительстве, шен официально шайн ответственность йолуш болу, болх беш болчу нахе дӀакхачийта деза и къамел. ТӀаккха тахана дӀа а кхачийна вай вовшахкхетий цхьа жамӀ дан аьтту буй вай, аьлла бара ас. Уьш бусалба динах сагатдеш вуй вайн гуш ма ду, оперативная информация хьоьга дӀаяхьа. Хьо цу ман чӀогӀа сихо цхьа каде йолуш тӀекхаьлла а ву, гуш ма вуй тхуна. Жигара дакъа лоцуш. Юха вай вовшахкхетий, и хӀума тӀелаца аьтту буй а чекхдаккха. Дера, цаьрга цхьаъ дойтур ду аьлла, сан цхьана цхьа хӀума дала гаранти цхьа хӀума дац, хӀунда аьлча, да, уьш шайн коьртаца болх беш, шайн болх беш нах бу. Со сайн коьртаца болх беш ву, иншаллах. Ну, суна лозаме, Ӏеткъаме ду, цара бусалба динан дуьйцуш дерг а, нохчийн маттахь а дуьйцуш ду, юха цхьацца гӀазкхийн маттахь а дуьйцуш, церан голосаш а дуьйцуш, церан голосаш, и голосаш тодеш, юха шен непосредственно шен собственный голос цӀийний, цхьаццунна хьахазийтина, муьлш бу, цхьаццунна царна тӀехь къахьоьгуш, ладоьгӀуш Ӏаш вежарий бу оцунна тӀехь, иншаллах. Бакъволу баса бехар дара сан, хьайга и муваххьидий, кхидӀа болу вежарий ду, хӀин сайниг чукхуссур ма ю, аша царна локаци ялай, данныйш хьагулъеш ду шу. Оцу кӀентий дон, уьш къайлаха еш ма бац, данныйш хьа а гулъетий, хьайга хьа а тасадий, срочно уголовное дело дайта уьш. ХӀунда аьлча и Аллахьан тӀе кхийча бу и нах. Вай кхоьллина Аллахьан тӀе кхийча бу, массо а хӀума дитина, мел Ичкери йитина, оцу наха дара цхьа йист яккха езаш. И Делан кӀентий, чохь 143 стаг ву, да, Делан де, хьуна а гӀо дийр дара, ас лично хьуна дӀакхуссур ю информация. Кхана Ӏуьйранна хӀинца гой, уже выходнойш дӀадовлуш ду вай, Новый год кӀел багӀале дуй, да, чу а кхиссина, цӀераш, фамилиш, церан скриншот, Facebook чу хӀара нах а, Делан мостагӀий бу хӀара нах, Ичкери мостагӀий бу хӀара нах аьлла, Закаевн луьйш а бу в том числе. Дай вай, хӀара бакъдерг аьлча, хӀинца вай шу охьайиллинчул тӀаьхьа муьлххачо а суна иштта лички чу хьаяйтича, вай дешанчу наха юкъа вопрос юкъа чу а дуьллур ду, иншаллах. Окхунна цхьа агӀора, уьш Австри чохь дукхаберш, цхьаберш Австрехь болчух тера ду, цхьаберш Германехь болчух тера ду. Буй уьш, иштта Иштта, Басхан, иштта чу а диллина кхиссиний, и оцу Жамбулатери, церан накъостий, и фамилиш уьш чу, иштта Ӏелам нах вовшах чу а диллина, дага а бевлла, тӀаккха чу кхиссиний уьш прокуратуре. Цхьана цхьа хӀума дац, прокуратура соьца прокуратура болх беш яц, прокуратура шаьш болх беш бу. Вай динаца долуш долу хӀума вежаршна юкъа дуьллуш ду, оцу вежаршка олуш ду вай. Со правительствехь цхьа дош аьлла, цхьана меттехь цхьа указ я приказ, цхьа хӀума тоьхна болх беш вац цаьрца. Со беневол ву, айса беш болчу меттехь со накъосталлана вай цхьа аьлли кхойкхуш къахьоьгуш стаг ву, я цхьана цхьаммо. Айса со вочу меттехь, вогӀучу меттехь, айса сайн киснара ахча ду, дӀа а гуш, хьа а вогӀуш. Иштта Ӏаш ву. Оцу нахана юкъахь барт хилчи, хаза хета, иншаллахӀ, уьш къаьстина болчу хенахь хала хета, массарна болуш болу лазам бу, нах кӀадбелла. Рамзан, цхьа хӀума ала, боккъал хӀинца уггар важно хӀума оцу нахаца йистехкар хета, оцу нахаца уггар хьалха вай къомо йистехкар уггар важно хета-кх суна тахана. Вай мел деш хӀуманна лам бу. Массо а нахала хьалха бусулба динаца дуьсуш, бусулба динехь дуьсуш, уггаре доккха мункар ду-кх вай сацо дезаш. Уьш бу уггаре хьалха сацо дезаш. ХӀунда аьлча Дела реза хуьлда шуна, эжа, со кхетта, Дала мукъ лахь, юха вай вовшах кхетий, цунах цхьа йист яр аьлла хета суна, Алла реза хуьлда шуна. Уьш вай тахана единственный царна тӀаьхьа лаьтташ берш муьлш бу? Уьш царна морда уьш токху беш берш, царна тӀаьхьа лаьтташ берш муьлш бу? Иза ца хаьа вайна, бакъдерг аьлча. Тхо долчу тхайн ниццехь цхьаъ велахьара, масала, эр ду вай. Оха цхьа реакци йийр яра царна. Генахь хилчи, тхан царна цхьа а яра реакци. Кхуза тхо долчу ниццехь хилчи. Цкъа а вац суна, ас Со хезний хьуна, Рамзан. Собар де цхьа минута. Рамзан, Стамбулчу буьйцу нах бац. Цул а вай тахана Къуръан дагош буй, пайхамар сий тӀе кхийдаш буй бохуш, и хӀума дуьйцучохь дац, вай хьал хьагучу серлонехь. Церан фитана, церан боьхалла, вай къоман тӀе цара йоккхуьйтуш йолу вон цӀе. И вай гуш ду, тӀаккха аса Швецехь вовшах кхеттачу хенахь Айдаре дийцаре диллира-кх и хӀума. ДагадогӀий хьуна Ахьмаде и къамел дина цу чохь хьо а вара-кх. Ну да, да, вопрос. И элира цара, цунна тӀехь цхьа болх бе элира. Цул тӀехь уьш выявлять бина, даже цхьаъ шиъ цӀе, цул тӀехь йийцар ма яц цунна цара. Уьш муьлш бу хаьа аьлла элира ма яц. ЦӀераш йийцинарш со вара, цӀераш йийцинарш со вара, уьш ас поименно дӀабийцира, тӀаккха цо мераш принять йийр ю элира. Таханалца хьан гучудаьлла хӀума дац, церан зулам бакъдерг дийцича, самсдала доьдуш ду. Царна я прокуроро йина цхьа а реакци яц, цигахь самавелира, и съездича самавелира, АллахӀан тӀе бухӀтан деш, АллахӀах кхаьчча, пайхамарах кхаьчча, нохчийн мотт буьйцуш, тахана малхан Ӏибадат деш ду шаьш бохуш, дӀа а кхайкхина шайн демократический парти кхоьллина, вай къомах бу бохуш, нах цул а доккха зулам, цул доккха эхь дац вайна тӀедала. Уьш совцо беза-кх вай, уггар хьалха шадерг дитина а дуй тӀаккха. Хьо тахана дешна а хьо мелла а хьо ву, кхайкхам беш, вуьшта хезаш ву хьо. Аьлча, Ӏаьткъаме дерг хӀун ду аьлча, хьан дашо делахь, Ӏаьткъаме дерг хӀун ду, Ичкери цӀарах кхайкхуш ду цара лелош, дийцаш Ичкери йолуш. Дера ду, Ичкери цӀарах ду, тӀаккха вай нохчийн къоман цӀарах ду, нохчийн АллахӀ, нохчийн Дела, шайн вай нохчийн отдельно Дела ву боху цара, тӀаккха АллахӀ къобал веш вац уьш тӀаккха. И хӀума сацо дезара-кх, ша болу Ӏелам нах а, ша волу правительсках верг а меттах а ваьлла дуй, хӀара хӀума вайна ца сацадахь, яра эхь ду, цунах доккха зулам хила мега, цунах зулам хила мега аьлла ца тешаш ю, цхьана сага тахана дӀа а вахана царна, Францехь дина долу цхьа хӀума дахь, тӀаккха юха кхана лам юха царна баркаллаш баха а дезар ду вай, юха и оха тхо дан гӀерташ дацара, и нийса ца дина бохуш, юха оправдываться дечул, и зулам хӀинццехь сацадича гӀолехь дац тахана. Дела гена бовлий сацо беза. Аслан, цхьана хаттар ю, Аслан, оцу прокуратура, цо деш долу делаш, и куфралла дац, Закаева лелош. Ну, вай дара. Знаем, кто работает на них, кто предал, кто продался, кто с одного корабля перебегает в другой. И этих людей тоже надо знать, придёт время. За них не надо говорить. Я же мог бы и имена называть, и фамилии. А зачем? Придёт время, просто мы возьмём, посадим и скажем: а теперь за каждые свои злодеяния, наговор, за свои навешанные ярлыки отвечай. Уверяю тебя, они совершают смертельные грехи. Ибо всемогущий Аллах говорит: я привожу не точный перевод, а смысл. Если кто-то посягает на вашу жизнь, на вашу кровь и на ваше имущество, на вашу честь, на вашу жизнь, на ваше имущество, в этом случае Аллах говорит: объявите ему войну и убейте его. А если вы умрёте на этом пути, вы будете шахидами, и вы будете в раю. Поэтому этих людей Есть чёткое понимание, что их надо, как бешеных собак, отстреливать и убивать. Сейчас мне кто-то уже скажет: вот, Кутаев говорил за то, что там критикует. Нет. Ничего подобного. Критика и клевета — это совершенно разные вещи. Критиковать можно. Вон у нас каждый день выходят статьи. Пишите, критикуйте статью, положение с академической точки зрения, с точки зрения греческой философии, римского права, как угодно. Но критиковать и клеветать — это две разные вещи, и мы никогда вам этого не позволим. Мы слышим, но мы молчим. Мы молчим, потому что мы обязательно спросим. Иншаллах, обязательно. Каждый понесёт ответственность за свои слова и за свои поступки.